59 íe. Nøngmaq chv̀ngkv̀ng koqkv́m nø Dèní rá tiqkvt Gvray mòngkà kèní tasv̀ng kàli dvshat kélv́m rvtø̀ lúnò rvnø kà wà wvnge. Dèní vnvm jvng svng shǿn mvyǿng we mvshǿl mòngkà nø Gvray Gvsvng bashà rì kèní Gvray Gvsvng vsvng pè wa rá kèní svng tè shǿn mvyǿnge. Yalòng nø kàyv́ng kèní shashì ma wa nø Gvray nøngmaq shvngbe nø Gvray bashà rì íshàe. Wewam taq Gvray Gvsvng angcè rì íshàe. Bashà rì wa we nø darì Abraham angcè, Isak angcè, Yaku angcè rì svng Gvray svng í dvrá zíò nø cv̀n naq nà shvngbe svng ngàò bashà rì a nø. Dèní nø nøngmaq nø Kristu Yesu taq kèní vsvng cèrì shvngbe svng nø angcè rì ya rìe. Nøngmaq Gvray nø Gvray rì kèní Gvray ò íe. Allah, Muhammad, Gautama, Confucius wa rì shvngbe ò Gvray íe. Vní koqkvm kàru ní tut gø zí. Angní léshì bǿì kvt Eliyaí Elisha svng nà yv́ng kèní ngà shini mènà bun bøng dvgá nà dvpvt ngàí kapà wáā rà we èrvtshì a lòe. Wekvt Elishaí nà taq vl we pvlacè nø ngà taq vní dvtv̀ng laq vl daq wvng røtshø̀nge a lòe. Yalòng vké yà ngòke Elisha tvrà kèní dèní nvng bø̀zí mvyǿnge. Elisha nø angmaq bashà rì kàrvtutshúrì mvme vl yv́ng kèní kàrvtutshú Gvray Gvsvng vsvng wa nø tǿòe. Elisha yapè nø rvmá wa mè vsvng tiq pè íe. Ang nø kayv́ng vle ma wani Abel Mehola wamà taq vl we Shaphat angcè pè íe. Ang nø rvmá wa mè vl ke ang bèlaq dùngí Elisha svng Eliyaí weyv́ng haq maò nø nà nø ngà mèpvng bv̀nlì wàlv́m pè íe taq shá dvzá nø. Wekvt ang nø chø̀myv́ng lóngá mì nø ang dá we angí lá ngò nø rvmá dùò we nùngà zǿmní svng shaq nò nø svmi wàng køtnaò we. Wedang í mvrìng cèrì shvngbe svng túnaò nø zíò nø dvkéò we. Werì shvngbe dv́ng bá dá ang nø Eliya mèpvng zv̀n ráì we svng ang kí shø̀n nòe. Wekvt Eliya nvng mèpvngpvng zv̀n á mì ke Elisha nø angní ngà tiqdø Eliyaò Elisha nø Gilgal mvrì wamà kèní bung ráì. Wekvt Eliyaí Elisha svng a lò nø ngà svng nø Gvray pèí Betel wamà svng dèzv́re nà nà yv́ng èrà. Elisha nø Gvray Gvsvng cúnshì we dìng dø nà cúnshì we dìng lvt nø dø tiqdvchá ngà nø nà yv́ng kí mvlong mvcáshø̀ng a lòe. Wekvt wedø wà lúng kí nø rá tiqkvt angní ngà nø bung ráì. Betel kèní bung ráì weyv́ng rá tiqkvt ngà svng nø Jeriko wamà svng Gvray dèzv́re nà nà yv́ng èrà a lòe. Gvray Gvsvng cúnshì we dìng nø nà cúnshì we dìng dø tiqdvchá ngà nø nà yv́ng kí mvrv́lshø̀ng a lò nø mvlò. Weyv́ng kí tiqkvt angní ngà bung ráì nø Jeriko kèní bung ráì kí tiqkvt Eliyaí Elisha svng a lò. Ngà svng nø Jordan rvmè svng dèzv́re nà nà yv́ng èrà a lò. Tolv́ng dø ni a lò nø mvtá. Wekvt angní ngà nø tiqdø Jordan rvmè Yordan tiqwà shvnvng ètuq ráì nø Weyv́ng a, vl ke, Yordan dvmè yv́ng angní ngà nvng kupa svng léshìlv́m rvtnø, yà ngò ke. Eliyaí nø ang belaq dø luò nø, tì svng bvngwá dø lò ke nø, tì lòng nø, kaqkùng dø rvwit shá mì. Weyv́ng yv́ng angní ngà nø léshá mì kupa. Weyv́ng e kupa yv́ng tuqá mì ke, Eliyaí Elisha svng. Nà nø ngà màkang shì ke, ngà nø muqlàng svng shini mèlà bun ke, ngà yv́ng kèní nà pà lún mèré vrøtshì. A lò ke, nà taq vl we pvlacè vní dvtvng ngà yv́ng nà vl taq wvng røtshìnge a. Nà nø rvzaq we tiq pv̀n e røtshìe. Inìgø nàí ngà svng muqlàng svng gvray nà bun we svng èyv̀ngà kèní nø nàí èlún dvng we. Mèyv̀ngà ngà nø mv́ng dv̀ng wvng we svng rá we yv̀ng bǿò kèní nø nàí mèlún dvng a lò. Wekvt angní ngà we dvkà shø̀n dang í muqlàng kèní svmi gàrì tuq daqì we angní ngà svng dvkà ngò nø Eliya svng nø bùn bǿà we svng Elisha yà ngòe. Weyv́ng kèní vgá ngà kàngpè wa nvng kiq nø ang belaq dòng nø taq kadí ngò nø weyv́ng sálà ngò nø Eliya belaq dòng cing tø̄shì nø apa svng loe. Weyv́ng kèní rá Yordan rvmè svng to dø tv́ng ráì nø Yordan rvmè yv́ng tuq ré gvrá tiqkvt angí tiq svng vdø loe. Wedùng belai. Wekvt nø Eliyaí dv̀r bǿà ke tìyòng rvwit shá mì dø Elishaí vdø lò nìgø tìyòng rvwit ná mì. Tìyòng nø taq kaq wá shá mì. Weyòng nvkí angí shá bà. Ngà yv́ng gø, ang yv́ng e we pvlacè. Gvray Gvsvng pvlacè nà dá mì wa lòng nø shá bǿà. Ang nø weyv́ng kèní vtv́ng ráì. Wekvt angí shálv́m gv̀mlarì 10 lòng wa dang. Pàwá wa we nø Gvray Gvsvng yv́ng kí lú nò we ní dvtv̀ng wa dvtv̀ng. Shànshér pvlacè ang yv́ng tuqá mì ke angí wò we nø shǿn mvtǿm shì dv́ngte íe. Nøngmaq taq gø tiq kvkvt ayv́ng nvng tiq kàcè shǿn mé we nø. Nøngmaq gø tiq kvkvt júrøt shì nà chø̀m rvgaq e. Lo tiq kvkvt nàmaq dvpvt pà júrøt nà ìní. Kapà pà ràe lé wa lúng ke. Gǿ cǿn nø nv̀m daq tiq dvtv̀ng nø shvngbe lú nì. Ní dvtv̀ng nø mvlú nì. Tiq dvtv̀ng lú nì we dvtv̀ng wa wa røt shì íe. Kadø í rì rvt nø, vmaq lúnlv́m, zìngyelv́m, dì lúnlv́m nø, mv̀nggàn svng gǿ cǿn svng Gvray Gvsvng tiq dvtv̀ng nø shvmá nà shaq íe. Vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø, røtshì dvpvt nø íò. Angò svng í dvpvt íò. Wervt nø, nøngmaq røtshìlv́m nø, akvt ngà Gvray Gvsvng svng vlǿmshø̀ng daq we taq tiq dvtv̀ng. Ngà téwa lǿm, vlǿmshì we nø èlv́m. Akvt kv́m we mvdv̀m, tiq dvtv̀ng, vní dvtv̀ng, kv́m we èlv́m nø, júrøt dèbvngshà, wa nø mv̀ng nø shǿn rà we. Yadé rì mv̀ng nø, røt dvzv́rshì rà we, røtshì rà we, shvlē rì í yà íe, Gvray Gvsvng angcè rì í shà rà. Pàwá wa nø, ǹgjǿng tiq dvtv̀ng, lú nì téwa wa, nøngmaq í nø téwa, Gvray ong nø dvgùng dvbù ngò nø, lún lú nìe. Wa nø, nvmbat tiq taq, angí shálv́m gv̀mla wa we nø. Ang nø Jordan rvmè yv́ng kèní vtv́ng ráì nø, mvrìng yv́ng tuq ráì ke, lvngàré 42 pè nvng svng nø, gokè pè, gokè pè a nø, haq we. Wekvt ang nø Gvray Gvsvng bø̀ng taq kèní angmaq svng mvtá nò. Wekvt shvwi ngǿm mà ní go nø dvpø̀ rv́m kèní dì ráì we í. Werì svng dvlá bǿà. Ang í mvtá nò dvlá. Shvngøt dvzá rò íe wa. Nvmbat tiq baq. Weyv̀ng wa baq. Vní baq wa baq nø. Mema tiq mè vle wa. Wemè mema nø. Ang chø̀m pè shvrv́n nvng rvt nø. Shvrv́n angkàng pè nø angcè ní pè dá we we pè ní nø vshuq wàv́mlv́m íe wa nø. Shø̀n ráì wa nø. Elisha we nø nø kadø mvwv́ng chø̀ng wa. Íní nø Elisha yv̀ng cà nà yv́ng kapà v̄le wa. Yøtì tiq dúng nø dá ngì v̄le. Íní nø yøtì we dúng nø dá kèní nø. Dvgá nà rvmnvng rì nvng nà angrì angyàng rì nà gòrhøme rì yv́ng kèní chung. Lú nò dv́ngte dèkø̀ mò nø namaq chø̀m yv́ng nà pà ngò a lò. Dvzá rò. Wemè nà angcè zú ní nø wedø wàò we. Wekvt. Shvngbe. Lún du dv́ngte dvkøm du dv́ngte dvkøm bǿà mèpvng. Bv́ngkà tèmvk gèlaqshì nø nø we kóng yv́ng mè. Nà nøngmaqí wà wà bòng nø nø. Tungcè lòng taq kèní tung gvbà rì svng nà choqnøng a lò. Lv̀ngdø̀m yv́ng nø tiq tungcè choq laq kèní mvbat shvngbe. Tung gvbà rì shvngbe. Dv̀n zǿngá mì ke tǿn gvray luq a nò ang mèí a nò ke. Chung pé a mì e, kvt nø màyá mì. Dvgá nø lulv́m màyá mì wa ke nø. Shòrò yv́ng kí nà mì a mì. Yalòng taq kí nvng gø kà zø̀ shø̀n mèí wē. Dèdè gǿshì dv́ngte wa shvmánàì. Dèdè gǿshì dv́ngte wa lúnshìe wa lòng wē. Wa nvng mvnø chúng nø 50 chv̀ng wa mvnø dv́ng nø 50 chv̀ng zø̀ngá mì wē nø nàshìá mì. Dv́ng tø tø nø màyǿá mì. Tø̄n tiq lòng nø Shunem wamà yv́ng vl we mvgàm tiq mè vl we. Wemè nø vdá gø dáe, zínøt gø vl we, vlǿmshì we gø vl we tiq mè. Elisha svng dì ráì we, angmaq mvrìng svng dì ráì ke, go v́mpà v́mlv́m rvt nø goe, røtshì gø nø. Wekvt angí shàv́m bǿà. Mèpvng nø rá di ra ke nø, shá ke bǿì rvt nø Eliya nø, wechø̀m yv́ng mvme baq gònge. Wekvt Nv̀nnv̀n dì lúng rvn ang chø̀m bè svng a lúng. Ang nø nv̀nnv̀n dì ra rvn nø nøngmaqí ang dvpvt shvrà tiq kóng. Mvdv̀m dvtv̀ng yv́ng è wa shò ang dvpvt. Yøp gø la yøp. Yøp gu gø. Shvngbe dvgø a shò. Svbóy rì gø a bø a pè ang chø̀m pè gø tang nø. Wedø dvgø ò. Wekvt nø ang nø we ang jøng dì ra kvt zøn na rvshìe. Wekvt nø Elishaí ang svng yv̀ng bø a. Angmaqí wedv́ngte dèbang we nø, ngàí gø angmaq dvpvt nø, tiqpv̀n nø wá rá mì wa nø, pè ang svng dvzø mò pè, Gehazi svng dvzá rò. Wemè, svmaré mè svng go dvzá ròe. Wekvt tuq lú ngì kè. Nà svng nø, ngàí nø koqkv́m pè svng gø shá ngòe. Koqkv́m pè svng pà shí nà ràe. Kapà ngàí wá rà má a lò pè nø. Wemè, svmaré mèí nø, ngà nø ngà rì ngà yàng rì dvhø̀ yv́nge chø̀m dá ngì, pà gø dvbvng mvrà wa nø tà ngòe. Wekvt ínìnø kapà dvbvng rà má wa nø rá, ang dvzømshú pè yv́ng rø nòe. Ang dvzømshú pè nø rá, angní ang nø cv̀mré màdá vl bǿà. Wekvt íní ang svng gvwá mò vl. Svmaré mè bv́ngkà yv́ng rì lú ngì pè. Nvpnǿng yarvtø̀ taq nø nàí cv̀mré nà bun daqòe a lòe. Wedø nø mèjù mànønge a nø a lòe. Ínìgø Gvray Gvsvng kà íe na nvpnǿng yarvtø̀ taq nàí nø cv̀mré tiq gø gà daqòe wa nø shvmá nà. Ǹgjǿng cv̀mré tiq gø we nvpnǿng nø gà jàngà. Íe we pè nø cv̀mré kè shá nø shá lú ngà pungwà nǿng chuq nǿng rà mí lú ngì pè. Ang pèí rvmá yv́ng shøl bǿà yv́ng kèní zā nø. Ang mè yv́ng tuq rá kè shìá mì. Wekvt nø zv́ng wà. Svmaré mè nø cv̀mré cè pè svng nø Elisha yøp kóng, ang pvt wá mà kóng yøp bù yv́ng ya ya lò. Elisha yv́ng svng zv́ng wà. Lòzè tiq go taq ang dvbvngshú tiq go dìá mì. Wekvt zv́ng wà Elisha yv́ng tuq rá we nvng hí yòng svng zv́ng wà dvchiqshì nø. Ngà nø cv̀mré gø mvrøt we mø̀í ma, mèyù mànøngé lúwàng jàngà nøng vl daq wa daq. Gehazi nø pàwá kàrvtutshú pè, Gvray Gvsvng svng pè svng nà wedø wá mvlúnshì wa nø rvbaqlv́m dá nò pè mèlè baq nì. Ang nøt shà lòng ngá shá ngò nø ínìgø. Ang dì ré tà dø Gvray Gvsvng shì ngà svng mèlè táng a lò. Ngà cv̀mré gø mvrøt we mø̀í ma vl baq yv̀ng ngín dvm baq nø zv́ng wa. Gehazi svng dvzá lòe. Ngà dvràng kà lá ngò nø wepè ang gv̀nglv́m nàlì dáò a lò. Wekvt ang tuq ráì nø mèpvngpvng ang nvng ang mè tuq ráì we wekóng yv́nge cv̀mré cè pè svng angí pú mò nø shvlø mò nø dvzun bǿà. Pungwà lòng wa lòng taq nø pvla bá we tìshè tiq taq svng gø dvshè jà. Pvla we lòng nø angmaqí køt dá rà we taq taq nø pvla báe wa bá ke. Ang nø íní zongshí tiq v̄n zè lv́ng vt nø wa nø zongshí zè lòng zá ò nø vrúq ò ke nø pvla lòng mvngà mì gǿ cǿn yà nøng vl jà. Pungwà lòng wa lòng taq nø zongshí pvla svng gø dvshè jà ngà. Vchuq lòng wa lòng taq nø vsvng tiqyá gǿ svng gø zongshø vwvt zidòng 20 chv̀ng cè nvng dvgòng tiq angshv́r tiqkvn cè wa wa svng tiqyá gǿ svng shv́n jà ngà. Yalòng svng nø ang nø dvzømshú rì svng pè nø akv́n cè wa nø tiqyá gǿ nø kà dvzøm wà nø ngà lò pè. Èzíò Gvray Gvsvng wae. Angmaqí á mò lòng gaq ché lòng e wae. Anda. Ní koqkv́m kàru 4 tut 42 ciq nvng 44 ciq yv́ng bae. Wekvt ǹgjǿng tiqyá gǿ á mò lòng. Ngv́n vché nø angmaqí v́m lún jà ngà. Wa nø chuq baq wa baq taqe. Angí shalv́m gø̀mlà dvtan jà ngà. Bǿn mvdaq wa jà ngà lòng íe. Kvt nø shvngøt lòng wa lòng nø Siria koqkv́m pè yvk seldu pè Namen wa pè mvnggàng vl nø koqkv́m pè yv́ng dvzv́r rà nø. Íe koqkv́m pè í svng dvzv́r rò we nø Yuda vsvng rì yv́ng kè, Israel vsvng rì yv́ng kèní Siria svng bùngv́m bá yv́ng kaq bá we dvzømshú tiq mèsèí Elisha sháò yv́ng kèní Elisha Gvray Gvsvng vsvng tiq pèí nø zá yv̀ng dvshà yv̀ng yadø dvba nò we Israel mòngdàn daq vle wa kà dvtá wa kè. Naman nø vyv́ng svng dì ráì. Wekvt Naman nø koqkv́m pè yv́ng dì bǿkè nø ngàí mvshá ngò kaq ngàí nø dvba nò ngò nà lò. Nà yv́ng ngà yv́ng dèzv́rà nò wa nø Elisha yà lò. Dvzv́rà nà wekvt Elisha nø nà nø Jordan rvmè yv́ng kaq shvngøt baq èløpshvm. Shvngøt baq èløpshvm wa lòng yv́ng kèní ang nø shvmná rí lúng wa Naman nø pàwá wa nìnø yadv́ngte tìshà mè nø vmdv̀mshà mè nø nøngmaq móng taq gø vle. Yuda tìshà mè ma. Wekvt ang yv́ng zv̀n ré pè ang yv́ng zv̀n angò teq dozok pè a lò we nø Gvray Gvsvng vsvng pè nà banlv́m nø nvng yv́ng ègo nø dì ré we nø ang wa dø cè nø wáshì lè. A lòe. Wekvt wengò nvng jǿngcíng ba nø wekvt nø shvngøt baq tìdøm yv́ng ang nø zǿnshì bǿì kèní ang yv́ng vl we mvngkà mvngá mì shvngá mì welvng kèní ni baná mì wekvt ang í nø gømpaq rì nvng tiqdø Elisha svng zíòe. Gv̀msùng nvng belaq laqtø̄n rì zíà nà í we Elisha mvlushì. Ngà nø arì mvrà ngà nø mvlushì ke. Ang nø weyv́ng kèní loá mì. Weyv́ng kàe a lòng nø shvngøt lòng wa lòng íe shálv́m gø̀mlà wa we. Vshvt lòng wa lòng nø ang nvng ang lòng dvzømshú we Gehazi nø ang yv́ng nø tiqdø vl we. Wepèí gv̀msùng lá ngò belaq laqtun nø gvzà dá nø ang yv́ng gømpaq zíà nà lòng svng Elishaí màtō we svng shá bǿà rvt nø werì svng tiq lún mvyǿ rvt nvng nø loá mì mèpvngpvng vjø̀r nø ngà yv́nge Efraim laq kèní gvchàré ní pè tuq ráì wa nø ngà kàngpè dèzv́re. Wepè ní svng gv̀msùng nvng belaq tiqzǿm èzíò wa nø wa wvng nø ngà røtne wa nø røtshì røtná mà. Welòng nø ǹgjǿng svng tuq we nø mø̀í gvzá rò we ang dvpvt røtshìá mì. Wekvt tola ngí nà káng vdíá mì wa nø ang dvzømshú pè svng rø nò pè ang dvzømshú pè nø ngà nø káng gø mvdø̀nge a yv́ng vl dv̀ng wvng. Nà weyv́ng kaq gv̀msùng rì belaq rì røtshì la ngí nø nà kvlà sì nø ngà v́ng là mèní a. Wekvt ang nø kø bà we mvdøng mvman dø wa nø røtshì bǿì rvt nø ang svng weyv́nge Elishaí mvtá nø Naman yv́ng vgap we mvnggàng nø nà nvng nàò pvlí pvlaq rì yv́nge dvciqciq laq vl wvng. Mvtá nò we welvng kèní ang yv́ng nø mvnggàng nø lá mì. Yalòng yv́ng tiqkà nøngmaq nø chì shvra nø angpè angmèí nà léò we mvrà angpè angmèí èwàò we mvràí pá gø mvsing we angcǿ angcè yv́ng gø tuqe wa lòng. Ayv́ng gø yv́ngshì. Alòng nø shvt lòng wa lòng íe. Wervt nøngmaq angpè angmè maq mvmv́ng mvshèr we màbóng màtaq we svng tiq gǿ zà we mvwa lòng wa èwa we èwa ke nø mvtá lòng yv́ng nø ang wawa ang wawa dúwv̀m we mø̀í angcǿ angcè we gvzà ang dvtuqaò we. Wervt nø nv̀mchv̀ng íe vpè angpè angmè í chaq nøngmaq shvngbe nø shvrì shvrà íe. Dvgø lòng wa lòng nø ang yv́ng kaq nø shvngøtshì we Gvray Gvsvng kà shvngøt cv̄nshì we vsvng mvme v̄le. Werì nø mvchǿng mvyá yv́ng vl rvt nø achø̀m te dø wàì wà lú ngì rvt nø mvnø so shøngrvma mì wa nø angmaq vrashì nø di yv́ng kaq nø kàdvtutshú pè Gvray Gvsvng Gvray Gvsvng vsvng pè nà gø di le wa nø mv́ng rà lú ngò pè ang gø diá mì. Wekvt weyv́ng èso cv́ncè tiq pèí nø svng wv̀l dì ngá dá rà we Jordan rvmè shvnvng yv́ng èshǿnggùng rǿ mò kè nø wv̀l dì kà nø te nø tì yv́ng já mì nà ràng lòng taq dòng svng. Wekvt nø wepè nø kì lú ngà kà yalòng nø svng yv́ng kì ngá ngàng dá rà we rv̀l dì íe. Kapàí mvngái mvzǿng ngà ngòe wa nø kì lú ang yv́ng svng nø táò nø kì lú ngì kè kayv́ng já mì a lòe. Elishaí nø wekvt Aram já mì nø kayv́ng nø shúngtutcè tiq lòng ò dv́ng weyv́ng taq dø trio nø shé weyv́ng bvlong lú ngà kè nø wv̀l dì kà dám lú ngà wa nø vrūe. Weyv́ng wv̀l dì kà dám lú ngà nø welòng taq ngà kàmv́n nø ang vlūshì vcishì a. Yalòng nø shv̀m tì dám we wa nø pv́n mvdaq nø shvbø̀ nòe. Gvray Gvsvng vní dvtaq lacì lú nò we Gvray Gvsvng vsvng pè bv̀nlì dvta nò we íe. 10 lòng wa lòng nø Siria koqkv́m pè nø Israel koqkv́m pè svng shvtlv́m ang lv̀ngpv̄nge gv̀llv́m rvtnø dvzaqshì we mvme baq íá mì we. Ang mvyìng í dì kè cǿng tǿ mòe wa. Welòng nø Elishaí nø koqkv́m pè svng táò rvtnø angmaq dìlv́m rvt dí vtshì. Kvt nø angmaq svng shvtlv́m rvt tvlú dvgǿshì. Welòng nø mvsháò nø namaq dvhø̀e. Ang svng dvdíng buq nøngø tiq gǿ vl nønge wa nø angò pindurì angè wunjí wedø írì svng koqkv́m pè bò nø ngv̀n lú ngà. Weyv́ng kí tiq pè shø̀n lú ngà nø mvngà nø kagǿ gø mvtá màdvtáì. Iwe Israelrì yv́nge nø nao koqkv́m yv́nge yøpgù yv́nge nø chø̀mè nvng kà shø̀nshì dø shvngbe koqkv́m pè svng dvtáò we Elisha Gvray Gvsvng vsvng pè vle. Angí dvtáò rvtnø íe wa dvtá baq pè. Íní we pè kayv́ng vle we pè svng taq mì wa nø Siria cèlcèrì nø angmú nvng kìng dì ráì dì ráì pè werì svng Neman í dvzá ròe. Nèí mvyv́ngshì dø wa dvzá ròe. Elishaí wekvt angmaq nø tuq ráì nìgø mvyv̀ng bǿà. Wervtnø angmaq dvhø̀ kèní angní ngà nø angò dvzømshú pè nvng nø lójà. Nvmchvng rìé nøngmaq dèní nø Gvray Gvsvngò angcèrì íshàe. Wervtnø nøngmaq svng nø Gvray Gvsvng vní dvtaq shvmánashaq rì íshàe. Esaya kàru 61 tø 7 ciq ngà bashà rì nø shvraqshìlv́m lòng tvlē mvtu vní dvtv̀ng vpvt longe. Shvyǿmlv́m tvlē nø angmaqò zaqshøp rvt dvbù long dvbù weí vkiq longe. Wedø ni angmaqí nø angmaq móng taq mvtu vní dvtv̀ng lú nò nø dvciq lvpat dvbùlv́m lòng gø angmaqò íā we. Nøngmaq rvcv́ngcè nøngmaqò Gvray Gvsvngò vsvngrì angcèrì nø shvraqshìlv́m tvlē nø càngí vpǿ we vní dvtv̀ng vpǿ we høm dvzv́nlv́m íe. Shvyǿm lòng tvlē nø zaqshøp vpvt weí zaqshøp vdá weí dvbù dvzv́nlv́m íe. Wekvt rá nø móngdàn taq gø vní dvtv̀ng càngí vpǿ we v́l lúnshì we í dvzv́nlv́m íe. Yarì nø ngàò vsvngrì ngàò bashà rì í nø yadø lúnlv́m íe. Dènila nø nøngmaq nø Krist ang angcèrì íshàe. Yalòng nø nøngmaq nø pvt íe. Wervt nà yv́ng e we ní dvtv̀ng ngà svng ngà yv́ng laq vl daq wvng nø ngà røtchønge. Akvt ngà í lú nò we taqkèní vní dvtv̀ng lúnlv́m rvt nø gø ngà svng shèmánà ngà. Akvt ngà kàngpè svng nà yv́ng laq vlǿmshø̀ng we akvt mvdv̀m ní dvtv̀ng ngà svng èzǿngà. Ngà akvt røtchø̀ng we nø mvloq ní dvtv̀ng røtshìlv́m nònggùn kù ngà shaq gø dèkv́ng. Ang tv̀ng dènø røtshashì. Wervtnø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng shø̀n we nø rvcv́ngcè í ra nìnø dvshàlv́m dvpvt mø̀í wa nø gøshì. Ǹgjǿng nø íe. Iwe dvshàlv́m nø tiqlvng nø v́l ràe. Dàrvt dvté nø kagǿ gø màe. Dvshà we, wervt Kristu shø̀n nø. Ngà nø, ngà zìróng yv́ng vl nìlà taq, tiq nìlà vl nìlà taq. Ngà svrí shø̀ng nìlà taq. Ngà rvt màdá nø vl nìlà taq. Ngà gwálv́m taq màgwā shø̀ng nìlà taq. Wa we nø. Tiq nìlà taq. Rvcv́ngcè gǿ zǿn nø. Tiq nìlà nø. Yvk we gø vl lún lú nì. Iwe, dvciq lvpat yvk we. Yvklv́m nø mø̀íshaq. Tiq ni nø we òng nø jòrlv́m rì íshaq. Hawalv́m í dv́ngte shvngbe angkàng rì we nø. Werì svng jól dvzv́r rè. Wervt nøngmaq lvpat nø. Vsvng màdá gǿ svng dvbvnglv́m. Wedø í we svng dvdvm rǿnlv́m. Svng í dè svng dvdvm èrǿn lòng svng. Dèí gø dvdvm rǿnlv́m. Rì íshàe. Wervt dèni taq nvmchvng rì svng. Nvngbø̀n dø̀ngzí mvyǿng we nø. Kàrgvp ínìgø nøngmaq røtshì lú mø̀n we taqe. Dvdvm nø. Tiq lú nì we tiq tv̀ng lòng svng nø gàrì dá vní dvtv̀ng lúnlv́m lòng svng røtshàí wvng nø nvngbø̀n zí mvyǿnge. Shvngbe svng rø̀ svng mòngzø̀l lòng nø dvbù lòng we zí daq nø.